Royal Welsh, Glastonbury i Hambons. Cyfle i ffermwyr sy'n gweithio'n galed trwy gydol y flwyddyn i ddod yma i... Hold on, beth yw ystyr y gair Hambon? Wel, chi ffili dewis bod yn Hambon. Byd yr Hambon sy'n dewis chi. Mae'n grasmen ma lenni. Mae Hambon yn fwy na person. Mae'n ffordd o fyw. Slurry. Hambon yw aelod o'r gymuned sy'n credu mewn gweithio'n galed, ond ifed yn galetach fyth. Iechyd da. O ie, ac i'r rai ohonoch sy'n meddwl bod ni'n iwso corden bêl sydd â trowsus lan. Chi'n wrong. Be fydde dan i ddalen ieter gai wedyn, ynddo fe? Os chi'n holi Hambon beth yw ei hoff cocktail nhw, tosa rhwng bow and black neu lager and lime byddai. Lager and lime yw'n fi. Iach. Mae good chance neu chi glywed nhw cyn eu gweld nhw. Gyda syniau diddorol fel Ie Glei, Good Thing, Iafach a Paint at £3.50 ma. A ni'n belo yn awr, os da hwn yw'ch tro cyntaf yn y sioe, dyma rough guide i chi ar sut i oroesi wythnos yn y sioe frenhinol. Mae'n bwysig gweld popeth. Ewch o gwmpas y maes i weld y peiriannau i gyd. Boes yr armi, siwr i boi. A'r jacuzzi showroom, reit e, ble mae speedos fi. Wrth gwrs, chi wedi gwario pob cwyno chi da chi, o'r deposit i tractor newydd sydd yn wir angen yn chi. Edrychwch yn bob cyfle i gael free sample. Diolch yn fawr. Neis. Mae'n bwysig bita. Burger vans yw'r 4th emergency service yma'n Llanelwedd. Mae'r diwrnodau'n hir chwel. Yn y dydd, mae'n syniad da i fed yn y members. Hei, 20 lwch o hwn yn agor nawr e. Mae'n gyfle gwych i gymdeithasu a mae good chance gewch chi beint am ddim wrth un o ffrindiau dad. Aha, diolch i ti boi, gair ni'n nesau ti. Na fe de, chi wedi paso'ch induction, ond os chi moyn rhagor o tips, byddai draw yn y members yn blago paints. Wylech chi bois.